AI. Ooh. Yeah. Oh. Weeping may endure for the night, but joy is gonna come in the morning. No matter what you're going through, there's light at the end of the tunnel. So don't give up now. Don't give up now. There's light at the end of the tunnel. Ọnise, gu mwẹ rhie evbare guẹ. Madam, wẹ sẹ vbe egbe. No wahala. Wẹ sẹ. You are welcome. I ma te kene ghi rrie, ma kene ke dee. I ma te wa yọ rre. Don't know what to do again. Uhunmwu ekita ọkpa, uhunmwu uzo eva. Ye. Ya ghe ọkpa, ghe ọkpa. Ye. Ọgba. Wa kai. Baba wẹ ni, ọ wẹ uhunmwu ekita ọkpa, uhunmwu uzo ọkpa, uhunmwu ọta ọkpa. Ẹ na ghẹ dẹ. Dọgba. Ẹ i na. Hey, ye. Ne Iziegbe wa kpa wa rre kẹdẹ rria dee. Ọ ma la owa. Ye. Wẹ ye, wẹ danmwẹ imẹ. Wẹ danmwẹ imẹ ne uwẹ si mu ekita. Ah, wa kha. Ha. Ẹ o, ne Iziegbe wa ya kpa wa rre kẹdẹ rria dee. Iziegbe ma la owa. I ma miẹn. Yi? Ya nọ vbe iye ẹghẹ ọmọdiọn. Emwi ne ọ rhirhi sunu da Iziegbe, rẹn iwinna ne ọ muẹn, I ma gie ọmwa. Iziegbe wa miẹn kia, wa ru ẹre ye kia. I ma gie ọmwa, rẹn iwinna ne ọ muẹn. Emwi ghẹ sunu da ẹre, ọkọ ẹre kẹ iran vbe iye. Iziegbe ghi wa kpa vbe owa rre. Ọ ma werriegbe la owa, ọ wa rẹn rhie kia, ọ ma ghi la owa. Ọ gha re imẹ ne ọ ban, ọ gha go. Bẹghe imẹ ma sẹ Iziegbe, mẹ gha yo ẹre, I vbe gha die owa. Igbọvọ lọghọ. Ọ gha lọghọ. Igbọvọ lọghọ. Gu ẹre ya rhie cellophane ni khuirhe, ne I ya gbalọ ne I do akhian. Ẹdẹ mu nẹ, ọ ya mwẹ mu egbe na, gẹgẹ. Hey, u ghi Iziegbe ko. A khian ru Iziegbe, Iziegbe, mọ ghi Iziegbe fua ma na rre. Ẹ mu ẹsẹ fo mwẹ. Ẹ mọ ma sẹ fo mwẹ nian, brother. Brother, Iziegbe vbo? Yeah. Anita, Iziegbe wa wẹ? Brother, ne Iziegbe wa ya kpa kẹdẹ rria dee, Iziegbe ma la owa. U khian tama mwẹ wẹ wẹ ma kene Iziegbe ye. Yeah. Iziegbe wa kpa wa ya ru ẹre ye kia, Iziegbe ma ghi la owa. Hey! Bẹghe, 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 bẹghe. Rhunmwuda wẹ ọnii wẹ rre ru, ọ wa kpa ye owa rre, wẹ ọ ya ru ẹre ye kia. Vbe kia ọnii khin, uwẹ ye vbe uwẹ a? Ẹ ni vbe uwa vbe iyuẹ, ọ hu ẹkpa. Egbe na, ovu ga vbe church ọ ye. Yeah. Rhunmwuda, unu wa khuẹ ye owa rre nẹ. Ọ na ya ru uwu church. Yeah, it's possible. U bẹghe nian. A gu mẹ ma, mẹ ma, mẹ ma, mẹ ma. Mẹ a zọ, mẹ vbe a die owa. Wa ghi Iziegbe nian. Ne ọ ya kpa kẹdẹ rria dee. Ọ ye rrie owa. Ẹ da uyo. Ẹ da. Ọ lele ba, pie, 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 da uro. Ẹ, ọ gba wẹ egbe ban. Okay. We are go wọdọ. Ọma. Uwẹ emwi ne ọ si ẹre ne I na te do tama wẹ. Imẹ ghi do tama uwẹ na nian wẹ. Irẹn ne u tobọ wẹ ya tama Iziegbe vbe keke ne u rhirhi gie a rrie. Wẹ ne ọ die owa vbe erriọ, one phone call. Ikue gie ring. Pim, e wa nọ. Iran to wẹ, iran mu wẹ vbe na. Mẹ, mẹ. Iran mu wẹ vbe na. Senior son. Oh, hey, hey, hey. Na between senior son, senior son and second, third daughter. You that one, you can't, you that one. Mẹ, I ma gie, mẹ kene Iziegbe rrie, sokpan wẹ ti wẹ emwi rhọkpa. Ah? Senior son. Senior son. The heir apparent to this throne, to this family, to this house. We never arrest him. Soldier ni police, my beyond. A country now. Ẹ sunu. Iwẹ flash ya flash. I wọn ni wẹ nẹ. No, that me, I ka wan, I dey keep quiet. Mẹ tama uwẹ nẹ. Wẹ gha rẹn wẹ, uwẹ bẹghe vbene egbe ya gbe, vbene erhẹn ya gbe egbe ne ọ jẹ wẹ ma tọn. Wẹ ghẹ wẹ ne Iziegbe a die owa. Wẹ o te do. Ẹ na gua. Ọmọ ne kere ẹtin, ẹ ti wẹ ọmọ. Ẹ na gua, mẹ a ha mu imẹ ne level. Wẹ mẹ level. Ẹ ni mẹ jọ ni mẹ a tama wẹ wẹ, imẹ ya de level. Imẹ ya de level. Ya Iziegbe, ọ ya ru ẹyọ. Junior sister, ọ wẹ ya do gue, ọmọ jọ ya khọ. Ẹ o, ẹ sunu. Hey, you no fit, you no work o, you no fit o, senior son. Ni a ti are senior son, ya tama ọdiọn wẹ, wẹ ghe nọ sunu, da ọmọ ọdiọn, wẹ vbe area na, wa nọ sunu. The matter dey town o, uwẹ kua. Are you sleeping? Matter dey town. Emwi ya wa pepper soup vbe na. I'm telling you. Ẹhẹn, men dey fall town. They dey fall in town later. You no dey know the story. See, na, zẹgiẹ wẹ na gualọ ukpọn. I want to look sexy. I want to set everywhere ablaze. This night, na die. Na DIE. U mẹ vbe na ya run eh? You no know the story. Ah, ma vbe khama uwẹ. I mad. Till thy kingdom come. I mad there. The venue, ije, a venue dey the next thing. E dey play. E dey melt. That kind thing, we go enter later. But we first go find clothes buy o. I need to look extraordinary sexy. See, hey, iran avbe iran ghi mọ rre. As e dey play, e dey show. Na me na, you no know. We go mat later, no worry. I dey with you. Me dey, me mat. Zẹgiẹ wẹ na dukun. Don't delay me o. Okay. Yeah, I'll block you later. All right, later. Sugar, sugar. Amada. How far, babe? Oh, yeah. Wa do. Wa emwi ne ọ ta sẹ vbe owa, na wẹ ne do. Yes, so, Arene, anywhere money dey, Amada dey there. Vbene uwa ta na? I'm telling you. Hey, babes, we get party later o. Yo. Ah, yo. No, na normal party. Wa ha mẹ baby mwẹ fo na wẹ ne ọ mu egbe. Wẹ te imẹ ye ni. Imẹ hẹn te imẹ gha gualọ uwẹ. Mẹ ni nọ wẹ wẹ, mẹ dey church rhọkpa rre area na. Church? Ni worship center, yes, rre area na. Wa wẹ deliverance ya vbọ? Wa ya wẹ church? Eh? I'm evening service, I'm a Sunday service. Yeah. I wa gu gie. Tiegbe! At this your age, u wẹ ye je church from morning till evening, from Monday to Sunday. Tiegbe, u ma ye fi werriẹ. Ah, vbe ghi gha ru? Babe, leave that thing. E no dey work again. Oni ela ni mẹ. Vbe ghi gha ru? I ma ye ẹdagbọn mwẹ na ya go sa. I do ya ye party. Silọse, mu okpia, ẹ o. How you wan take see money na? Eh? No, how you wan take hustle? Osa yẹn fe. Babe, so do I? Eh, Christian mẹ hian. Ah, esu ọ bi mẹ, mẹ je church ya. Babe, relax, I believe that thing. Wetin you dey talk? No come dey do like that for here o. But wa ka hama mwẹ nẹ. Eh, church rhọkpa rre area na. E church rọ esta. Okay. Ah. Ẹ gu ya ma gu. Okay, na dey church rre. Later, I'll give you something make you wear. We'll fall out. Iyẹn ide, emwi ne I te ru gu mwẹ ya, ide wa finish. Wẹ worry. Mada. Ziegbe. Ọma. U ma ye fi werriẹ Ziegbe. Erighe. Erighe. Wẹ bẹ cap ne ọ mu yan o. Wẹ na cap na ghi lo. Ziegbe. You better change o. If not, you no meet up o. Ẹ ria ya uwe emwa na. Father, a je church owiẹ vbe avan ni, I gu ọmwa vbọ ni. No dey for that one. Hello, yeah. Ọ wa rere la wa vbe na. Egbe na wẹ. Odọ vbe vbe odu ma. Ehẹn. Oyo. Ee. Miẹn mu ẹghẹ, u ma wẹ te u wẹ. Miẹn mu ẹghẹ wẹ ria, miẹn mu ẹghẹ wẹ ria vbe. Iwẹ ne I wa talọ ma wẹ, ẹmwẹ ovbi iye ẹghẹ Iziegbe. Iziegbe lẹ lele okpia. Iziegbe kpa owa rre. Ne dia dee ne a ma miẹn Iziegbe. Iwẹ ne I wa talọ ma wẹ, a i vbe ọsẹ ẹghẹ. Ẹ i re uwa wẹ I ma vbe talọ ma wa. Ẹ na ẹko tama uwa na. Ne ọdiọn ne ọ rrọọ, ọmọ ọdiọn, I talọ ma rẹn, ọ ma zẹ yọ mwẹ re. Ne dia dọ I wa kpa owa rre na nian. Ẹhẹn. Oo, iye ọbiẹ ovbi mwẹ. Ẹn, ọre. Mẹ a do ta wẹ, Iziegbe a ru imẹ vbene irẹn wa ru imẹ na. Igho rhẹnrhẹn, ẹ ya kẹ ẹbọ nẹ. Igho rhẹnrhẹn. I ma miẹn igho nene igho ne mẹ ye ha efo. Tọvbe. Ee, iwan. Ẹ, afianma ẹdẹ fian mwẹ, mẹ rẹn wẹ ekeke ne ọ rhie ye, nene Osanobua nọ tutie, ọ guẹ rrọọ. Emwi rhọkpa i sunu dae, ọ vbe ahiọ a ye umọdia, ọ ye owa. Emwi mwẹ. Ẹhẹn, wẹ sẹ. Well, Ọ ma o. Wa ẹko. Mẹ rhirhi a zie ya tie wẹ vbe akhuẹ. Ẹhẹn. Kọ mwẹ. Tata yo. Saki, koyo, koyo. Dọmọ, sir. Koyo. Papa, kọ ẹbọ yan. Dọmọ. Ne I ke, ne imẹ ke a rrie emwa sin. I ma miẹn Iziegbe. Rẹn vbo? Baba, Iziegbe ẹrọ owa. Ọ die? Iziegbe kpa kpa yan owa rẹ. Ọ khama wẹ kẹ nọ die? Ọ ma tama mẹ, sokpan ọ te kpa, ọmwa sokpan na wẹ iran kpa yan owa rẹ, iran kpa yan owa rẹ. Rhunmwuda vbene iye vbe ọtẹn mwẹ ya ru irẹn, ovbi irẹn ma ye, ma like iran kpa, iran wẹ ẹ kpa. Mu wẹ yan owa na, ne ọmọ ọdiọn as a senior son, wẹ tutu ta. Ee, ọ ma kpẹgbe vbe uzua ne ọ gberra, ofiẹgẹdẹ na, I ma miẹn. Iziegbe igho, I ma kere, I ma kere ọ la. Uwẹ wẹ, a wẹ kpana, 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 kpana. Iran gie wan nọ do ku ye otọ. Ọ ma, wẹ ma vbe show ọghe avbe osi ẹre so, ne a nẹ ruẹ. Baba, I ma so dọ, I ma khian ladian, I ma Wẹ khian ladian. Mẹ tama uwẹ na, wẹ khian ladian. Ọghe avbe osi ẹre. Avbe osi ẹre ni, u ga vbe ne ọ vbe yo ni. Iwẹ ye hia, ya nẹ ruẹ evba. Ne imẹ ke da rẹn iduku, ne imẹ kẹrẹ kẹrẹ ọ la. Ẹmwata gele nọ, u ga vbe ne ọ yo ni, ẹhẹn. Wẹ sẹ evba. I ma te ru vberriọ, I ma te ru vberriọ. Iye uwa ni. Vbe miẹn. Baba, ma dẹ, ẹ ni kherhe, erha ima te wu, erriọ wu, do otọ na do wu. Iran vbe wu nẹ nian, mu ivbe ọmọ ọdiọn, bọ, vbe kue vbe ni, vbe Ọma, ọsẹ vbe yọ. Nian vbe te kpaba ya, ọ rre owa, iye uwa rre owa. Ẹ na vbiẹ vbe owa. Ọma ya bu ẹre, ya, ọkhọ ne ọ vbiẹ ya huẹn. Ni vbe, ni gue guan. Eke wọ tẹmwẹ nọkpa ni ghẹ, Anita, iye, o. Anita. Yi mẹ. Tẹ, ne wẹ fa ọkhọ ni ma bọ mwẹ. Yi mẹ. Ya vbe guan, ọ rre owa, ọ rre kpa nẹ. Iya, a mẹ vbe owa. Ọma, ya gu uwa guan. Ọma, vbene I khare. Ọ rre mwẹ ne ọmọ ọdiọn, ọ rre yọ mwẹ. Vbene I khare, uga mwẹ ni, ọ vbe si ọre ya, lele ya, lele ya gbabọ. Ya vbe si ma ya khuẹ. La, ma, la, guan, guan, wẹ iran rhie uyi ọmọ ọdiọn ne iran rhie mẹ. Ọmọ ọdiọn. Ọma ihọn nẹ. Wẹ sẹ o, dọmọ. Na ke iwẹ dodo gu ẹguọn, wẹ ghẹ, ovbi na ya wẹ, edegbe ọtuma. Ẹ ye evba. Emwi ne I rhie miẹn evba, I do tama ruẹ. Wẹ ghẹ ọtuma, vbene ẹghẹ ne ọ na rre agbọn, ya sẹ erriọ wẹ, Iziegbe, ne iran wẹ ni khọ. Erhukha, erhukha, ne iran wẹ khọ wẹ. Ne imẹ ya sẹ evba si nian, mẹ ma miẹn Iziegbe. Ẹ vba ye. Here, mẹ, iya, wẹ ghe mẹ wa kabọ ye evba. Ma mi, mẹ iran ya o. Sokpan Iziegbe mẹ wa ni. Ya o. Ẹ ti ghi khuẹ, mẹ wa rre o. Mẹ ghi wẹ hẹ o. Ẹ ma hẹ. Ẹ ne wẹ ne tama wẹ. Ẹ mi nẹ sẹ wẹ. Sẹ ti wa khuẹ wa rre. Ọni khian ma vbọ. Yo, yo, wa ti wa khuẹ wa rre. Ọtuma ta sẹ erriọ wẹ Iziegbe, Iziegbe, eni ẹ wẹ mi, ẹ wẹ mi khọ. Ene wẹ ka tama wẹ nọ, da, nu wẹ da wọ ka egbe, wọ gha ka egbe vbe awẹ burial ni. Ihe unu wẹ sẹ evba, ya gbu ni ye ọmọ wa wẹ. Iziegbe ke wa rre, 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 unu wa rrie ato. Ẹ na tama wẹ ta. Ojú ẹ ma. Okhuo ni. Ojú ẹ degbe. Wẹ mẹ wẹ, ìwà wọn dàgbà wá ní, ọdún wa, ọdún wa, ọdún wa. Ọwọ nọ sunu, nọ sunu. A na be danmwẹ wẹ, na be Iziegbe wa rre. Ẹ o, emwi ba vba re. Emwi ba vba re. Awa. Okhuo ni, okhuo ni. Mẹ ma yayi. Mẹ yayi okhuo ni. Ya, mẹ a du mwẹ. Mẹ a du mwẹ, ne ọ ya kọ tutu ẹre. Ne ọ Iziegbe jọ rre ba dẹ, ba dẹ yọ ke ye khuẹ o. A gha miẹn ọna do na do ka mẹ wẹ ghe iye ọmọ wa mobọ wọ. Ẹ o, baba, ẹ na tẹnẹ rhie ata, ya ka Iziegbe nẹ. Ye dẹ ẹvbo. Okhuo ni. Okhuo ni. Emwi ne ọ rhie ekhọe re. Ekhọe ni, ekhọe re tama ẹre azẹn okhuo ni. Wẹ, azẹn nọ. Azẹn. Ekhọe, wẹ, ekhọe, wẹ, wẹ, wẹ. Mẹ rre evba. Ya ti gbe, ya gbe wẹ rre nẹ. Mẹ dẹ ta lọ. Ọma. Wẹ sẹ, wẹ, ya vbe sẹ ma, ni do, nọ. Ọ, wẹ a gie nẹ, wẹ gie. Ya gbe wẹ. Ẹ mẹ hẹ, wẹ nọ sunu. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. A ghi miẹn emwi ne Osa sẹtin. Ọ tie mwẹ. Iran gie owa rre owa ọtẹn mwẹ. Iziegbe vbe rre agbọn, ọtẹn mwẹ wa ta sẹ wẹ, a wu nẹ, na gie miẹn wẹ Iziegbe gha ru ẹkhọ. Ẹmwata nọ. Bọbọ na ni ọtẹn mwẹ do khama mwẹ wẹ Iziegbe, ẹkẹ ne rhie ye evba wẹ, ye miẹn Iziegbe evba. Ne mẹ te tọ vbe gu ẹfua nẹ, ghẹ yọ ọmọ owa, ọ ma mu mwẹ. Uni, mẹ nian, u ya wẹ ye Osa ye. Uni wẹ Iziegbe vbo, vbene ọ rhie khian, vbene ọ khama wẹ, u do khama mwẹ. Wa khian na, go for it now, wa khian na. Ẹni wa khian na. Ya miẹn, ya miẹn, Osagie. Ide. Ẹwẹ o. No matter what you're going through, there's light at the end of the tunnel. Ọ yẹ sẹ. Baba o. Baba ro wa. Ọ. Edian vbe ye. Ekpo wo dua ma rre nẹ. Kọ brother. Mo nẹ mwẹ ra. Ikhuo mwa. Ẹni khe, kọ brother. Dọmọ. Koyọ, koyọ. Egbe ra wẹ sha. Egbe vbe ra, egbe ra ya. A vbe viẹ na vbe yọ rre. Mo sa. Egbe ra ya. Igho ọkpa i rrọọ. Dọmọ. Brother Osagie o. Sister Eziengbe vbo? Eziengbe. Ọkpẹ ni vbe miẹn ẹsẹ, ẹ na wẹ ni vbe. Eziengbe, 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 ẹ rre owa, ẹ rre owa. Ẹ rre owa na. Ẹ rre owa o, ọ vbe sẹ uzọla ọkpa ni, ima miẹn Eziengbe. Eziengbe, ma kẹ nọ la. Irẹn travel. Ẹ to travel, sokpan, asọkpan tọn wẹ iran kpa, wẹ brother senior son, iran kpa emwi wa ro. Iran ya sẹ kọ ma, iran na wẹ ẹ kpa, vbene ọ ye na na mu ghi ọmọ ọdiọn. So, kevbe kevbe ne ọ sunu owa na, wẹ worry wẹ Eziengbe. Ẹhẹn, wẹ rhunmwuda wẹ avbe iye vbe ọtẹn mwẹ, avbe ne iran ya ru mwẹ ma wẹ ẹmwẹ ma like ẹre, ẹ kpa. A i tọ ni nẹ, ọ rre odẹ ikpẹdẹ eva vbe ikpẹdẹ eha. Iziengbe a i gualọ. Ẹdẹ gbe ra, ẹdẹ a mu ọrriọ owa, igbo tọ rrie church, ọ rrie choir practice. Gbe the next day, gbe the other day, gbe a wa ye na. Ma kene Iziengbe la, ma miẹn Iziengbe. Sẹ Iziengbe kpa ye owa rre. Ọ kpa ye owa rre. Ọ ma ta, ọ ma te kene irẹn rrie. Ọ ma tama mwẹ. Etọ tama, tama wẹ, ọ tama mwẹ. Ọ ma tama wẹ kene rrie o. Ọmwa te, ọ te nẹ ẹmwẹ ọnrẹn, ẹ na wẹ ne I vbe sẹ edian, ne I do gualọ ẹn, sisẹ ẹ rre owa, ya ya tama nene ọmwa ghẹ, I ma miẹn ọẹn. Ma, ẹ rre owa o. Wẹ vbe a gba okotọ, do na wẹ, do na wẹ, wẹ miẹn ọẹn, do na vbe miẹn ọmwa ne ọ vbe miẹn ọẹn, wa wẹ ne ọ die owa. Erha ima wọ ma sẹ ẹghẹ ne ọ khin, Iziengbe vbe nọ. Ọmwa ghẹ, ọghe ọse ọre. Ma mobọ, I ma yo do, I ma rẹn rhọkpa, I ma yo. Ọ wa kpa mẹ, ọ diẹn egbe vbe wuẹ mẹ. Mẹ tin ya, ọ ghe erha mwẹ vbe o, ọ ghe irẹn vbe do deba. Eh? Ma wọ mwẹ. Ọ ma na ni sẹ owa, gha ọnii ya tama nene ọmwa nọ nẹ ẹmwẹ ghi ma miẹn ọẹn, ma miẹn vbe owa. Miẹn ọre da, ọ na rhie ya tama wẹ, gualọ ẹse mwẹ, wẹ ọ ma te do ẹse mwa na. E baba vbo, egbe ra? Egbe ra, ọ vbe rre evba ni. Okay, uwẹ do. Kọ, brother. Amada. We are we. He study. Really? Okpeva na, ghe size ẹre. Iye ne ọ fit wẹ, na ya call out later. Ya joy, anyone not take you ẹsẹ, u rhie. Yeah, Emose, you are very beautiful. Ewo, ya kere gbe. Ne ti ye na. Wẹ. Wa do aye vbe gbe ọghuẹ na wa rre ma. Erha mwẹ ma bọ wa ye do. Ẹ, oghe erha mwẹ se na. Na me na dey foot my bills. Owa ni wa se na ikpia ọ asayọ. Vbene uwa ta na? Wa na mi igho yi. A be ti winna vbe oil company. U vbe a miẹn na yi. Eh. U de wa na kere do a do rhie evba, u rhie evba, a rhie evba ota. Wa na mi igho. Vbene emwi wa kan sẹ na. Mother. Tinubu erha mwẹ nọ. Ilẹ ni mẹ. Ilẹ ni mẹ. That means, ewe wa. Eh? Uwẹ. Ẹgui. Uwẹ. Ikhuo mu uwẹ at your age, you cannot boast of one thing. U mwẹ emwi rhọkpa. U ye kekekeke tie Bible, ikhuo mu uwẹ. I wa ya rre owa ọdọ. Kevbe u khian ma ẹ, yọn gẹ. Ba mu sẹ. Ramọdia, u kpia ọ sa yo wa. Yes. Ọnii rhie ma wẹ ikpia ogho. Babe, see, ma tell you something. Iye wo ti. Mudia, ọ ma lọghọ gbe. Ah, ah, you big girl na. Kpa vbe ma. U mwẹ emwi ya, emwi ya gue wẹ na ku. See, enọ ya wẹ wa lele mwẹ ladian ọta na. Ah, ah, I go see one. I go see fresh bobo give you. You are gonna wẹ wẹ soft. Ẹ o. Money go follow you come. Ẹ o, ẹ̀gbọ́n mi ti. Iye ti. Zegbe. Zegbe na do bun gbe o. Ena do bun gbe o sin gbe. U vbe a miẹn na yi. Ah? U rhie evba, u rhie evba, u rhie evba ota. U wẹ te mẹ, imẹ rẹ nene vbe a. Vbene emwi ya wa kan sẹ na. Wa na mi igho yi. Erha mwẹ Tinubu nọ a. La okhuo, emwa na ma gu ẹre tia, vbe ẹkhuo, u rhie ẹghẹ mẹ, u rhie ẹghẹ mẹ sẹ. Madam, sẹ vberriọ nẹ. Ena kun yin mẹ ne ọ ma ma na yi. Egla, la, la, ọmọ bọ wẹ ye, u ma unu kposhi. Ra u mẹkẹ mẹkẹ emwa na, de emwa na ma gu ẹre tia, u rhie ẹghẹ mẹ o. Madam, mo igho lo. La o. U ma rhie emwa na, igho lo, isẹ gan mwẹ ki. U rhie ẹghẹ mẹ. Oh, madam. Mẹ sẹ vberriọ na. Wọ je church sẹ. Wa miẹn wa gbọn. Mẹ sẹ vberriọ na. La ọdọ ma gu ẹre tia ukpa o. Ukpa mẹ. Nene emwi ya gha sẹ ne ọ ni gho vbe izẹ a. Izẹ ne uwẹ dẹdẹ gbe, ọ ni gho vbe izẹ. Osanobua, vbe na gu sẹ na. Vbe na vbe gu sẹ, ọse ne uwẹ vbe ya okọ na ne ọ vbe rhie obọ mẹ. Baba, la ọdọ miẹn mwẹ fua, Baba. Baba, miẹn mwẹ fua vbe na ya, Baba, la. Baba, ire ni, baba. Ii, ovẹn na tua. Ah. Wa ye ya ẹ. Okhian ma dede ye ẹse. Ah. Ẹ, I miẹn brother Osagie, ọ wẹ irẹn mẹ ke ne Iziegbe yo, ghe ọkpẹ ne ọ ghi kpa ye owa rre, irẹn ma miẹn ọẹn. Wẹ Iziegbe kpa owa rre? Erriọ ọ tama mwẹ. Ẹmwẹ okhian ne ọ tama mwẹ khian do khama mwẹ, wẹ ta ne ọ kherhe. Ọ vbe kẹ nian, iye ọmọ wa khian ho ọmọ, ọmọ na ye owa rre. Ẹ ma vbe, ẹsẹ o. Ọ wẹ ọghe ne ọ rrie. Ọghe ne ọ rrie ne wa kpa owa rre, ma rrie owa. Ẹ ma kpa vberriọ, iye ọghe iye ọmọ wa mwẹ obọ vbọ. Vbene iye ọmọ wa ẹsẹ wẹ, ọ wẹ, ọdafẹn na kha ẹsẹ wẹ, ọ ye gha wu nẹ, na gie mẹ wẹ, Iziegbe gha punish ẹre. Ẹ, erriọ ta. Irẹn ghi khuẹ ye owa rre a? Iya ye ẹkhọ vbe khama mwẹ na. Ye mu owa. Ẹ ba ku iran khian vbe obọ egbe ọmọ na ghẹ. Ye wa nọ. Ye wa ni Iziegbe nọ. Ye nọ. Ye mu owa din gbe. Isia, isia ma ne gbe, ẹ, yere mu owa na kha wẹ, na la wo na wẹ Iziegbe họ, iran ra gun, iran re emwi. Ye mu owa ma ye vbe le, ye owa ma mọ rri ma gbe kọ na ye, kọ na ye mẹ di mai. Ọ ya khuẹ. Ọ wa khuẹ yo. Ah, a gha miẹn ọtẹn mwẹ wẹ, erha ọmọ wa, a gha miẹn wẹ, emwi ne uwẹ ta ye otọ wẹ, okhan, iwala, iwala, ye ọmọ wa na fi ẹre werriẹ. Ah, mo ya tie mu. Ọ wa tie ẹre. Wẹ rre enu yo. A bẹghe, a rre enu, ma ya da bẹghe, a bẹghe, wẹ, u ya tie ọmọ wa mu. Nda wẹ yi otọ. Ye mo wa, ne mo wa, na fi ẹre werriẹ. A na wẹ, a wẹ. Mo ya tie mu etu alẹ ni wiwa. Erha ọmọ wa, mo ya tie ọmọ wa, ọmọ wa mu. Ye ọmọ wa nọ fi iyi wẹ werriẹ vbe agbọn. Gbẹrẹ emwi wẹ kevbe abẹghe. U wa tie mu ẹgẹdẹ, mo na te tie mu. Ẹ rre wa lẹ ni wa wiwa. Wa kpa. Di va wa vbe agbọn. Ẹsẹ, u tie ọmọ wa mu. U tie mu. Nẹ, go outside of the world. Wa ẹ rrie agbọn. Rrie agbọn. Zala vbe agbọn. Wẹ vbe ọre. Nẹ emwi wiwa. So good to me in every situation, Lord. Lord, you are so good. Oh Lord, I thank you because you are so good to me. I know in every situation, Lord, you are so good. In every time and day, oh Lord, you are with us. You lead me, and I know you will continue to lead me. You are the eyes I used to see. You are my helper. You are my deliverer, Lord. You are my advocate. Father, I have no one except you, Lord. Thank you, Father. I commit my life into your hands, oh God. I know that with you, everything is well with me. Lakabo sondolege ba shandere baya. Thank you, everlasting Father. I commit my life into your hands, Lord. I commit my friend. Lord Jesus. Father Lord ọkpọ a. Sigbe. U ma ima boyfriend vbe owa. Egbe o, ima egbe. Sigbe. Ilerun. Sigbe. Wa ru, wẹ ne ọ khama mwẹ wẹ e Father Lord wẹ. Ọ wẹ iran ghẹ gbe otọ ma sẹtin kpakpe. Wọn. La egbe o, egbe la. Wa ru ya sike. Sike ya mẹ ne wọn. Eke na mi go. Ọmọ igi na. Eke na mi go ni ya feed egbe mẹ feed wẹ. Ẹi ṣe na. Igbe kualọ na. Ya continue la wẹ. Father Lord, igbe. Continue egbe. Egbe o. Weeping may endure for the night. Bẹ́ẹ̀ni ṣe eré nọ dẹ. Kere nọ. I say the man wan pass me. A man ni mẹ lele nọ dẹ. Ọ wa fun mẹ kpere, I swear. My sister, ọ ma sẹtin wẹ emwi rhọkpa. Ii! Ọ gha tọlọ owẹn kia de fọ wẹ gha nọ. Ẹdẹ I wa gbe 200 na wa la account mwẹ. Sharp one. I Gerald die. Ah, I gele wa vbiẹ. Ọ ma disturb mwẹ na. Okay. That Abuja matter. Abuja ni ma rẹn. Ọ mwẹ ma ga kpa ni wa follow up. Ọ wa de yọ, ma sha Abuja ni ya zo. Ma fẹ re look am sha. Ọ ma na follow up. I go enter Abuja. You understand? So we do. Okay. Ọ ma ni a guan later. Okay. Later. Ọmọ, I ke wa tie wẹ sin, wa vbe call. Call. Vbe call na, ọ wa gele mu erhẹn. Sokpan, eni ya ya mẹ rre emwa na o. Irẹn ghe uwa enjoy lifestyle na sha. But do you really know that there is more joy and happiness in serving God? It might look strange to you anyway, but irẹn wẹ oghọghọ ne ọ sẹ oghọghọ, oghọghọ ne fu ẹdẹdẹmwẹdẹ, ẹre nọ vbe gosa. Wẹ do Moses ọnọna, wẹ i gha yo. Ọ wẹ they that know their God, they shall do exploits. And if you put your trust in God, Amada, ẹ fẹlẹ ọmwa, ẹ ru, ẹ wa ye obọ sẹ udu yọ ni. Amada, ya ru ẹre. Ọ kpẹ ne ima miẹn egbe. Zẹ vbe ọse mwẹ ne ọ ma mwẹ khin, na do miẹn ọna vbe aro na. Zẹgbe. Ye da gba wẹ ne Osa. Zẹgbe. Ọ wẹ, what shall it profit a man to gain the whole world? Zẹgbe. Wa wọn kpọnọ mose, umwẹ to, umwẹ bata. Ma wẹ zẹgbe. Orhiọn wẹ. Ẹguosa. Ọ ma mẹ gu guan na. Ma wẹ zẹ fo nẹ vbe ẹdẹrẹ. Ẹ ọ ghi zẹ mẹ ta na yin ẹn rọ. Ebisi ne ọ rrọọ vbe vbo? Ẹmwẹ Osanobua mẹ ye mu rre na ma. Zẹgbe, ebisi ne ọ rrọọ vbo? Na ọ ye na miẹn wa rrie ọbo Osa ni ma vbe uwẹ gba la. Mẹ wa miẹn gesi ni do na ya nẹ. Ma vbe kene iran ya ẹse. So ma miẹn ọdọ. Kpia gbele eso. Eso ẹdagbe iran ọ na do ye ogha ogha. Mẹ, I gha khama wẹ, egbinna ne Osanobua gbinna mẹ do sẹ egbe ẹghẹ nẹ. Ẹ wa wu wẹ wẹ je na. Ma da erriọ. Zẹgbe, kọe, ena ya ne uwa do na wa ye wẹ fo nẹ. A tobọ Bible wẹ na, u yan hẹn. Ẹ a dizẹ ye owa na na do wẹ. Iran ma da wa sẹ nẹ vberriọ a? I wẹ te vbe mu iyẹn Osanobua ne ọ ma do vba. Zẹgbe. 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 Zẹgbe, ọni sẹ o. Amada, erriọ na. This is the second time I'm warning you. You need God. You need Zẹgbe, ọni sẹ. Christ in you. Ẹ wọ Josa yi sẹ Zẹgbe. All this nonsense no dey tell me again. I don dey tell you o. I don dey warn you o. Zẹgbe, ọni sẹ. Ẹ gu mwẹ kpọbọ lele uwẹ vbe owa na. I know the word of God is going to still enter you sooner or later. God will surely still arrest you one day. Wa ye họn ẹn, I ye give up. I know with him, all things are possible. And your life, the devil will not take it. Your life will not perish. Ẹdagbọn wẹ na Osanobua ye yan ẹn. Avbe ne Jesu, ẹ i ye ya miẹn emwi na nọ. U khian Osa, u go Osanobua. Every spirit of not believing God, I remove it away from your life. Amada, I set your soul free from this life. You will serve God to the fullest. Amada, u kpa. Mẹ wa lerhun na, Amada, wa kpa, I wa lerhun kua. E location ni wẹ wẹ ọ ye nọ ye cast ni, te u na change location re. Ehin, mẹ vbe aro ẹ. Na wọ khẹke ne ima vbe change location. When a vbe journey gbe nẹ, so a vbe ye another new place because I too like new new place. Well, babe, there is this new place in town. Yeah, I wanna visit it. It's good. Anita! Ọsùn. Ikoyo, wẹ na dia yi? Wọ wu? Wẹ na yi? Wọ khin? Wọ khin na dia? De ne u dia yi? Different, different, different. Ọna kue, iya kue ọna, iya kue ọna. Wọ wẹ? Ọ ya ju wọ da ya. I ma understand. Wetin you want to do? Wẹ do, wẹ do, wẹ do. Wọ ni eri emwa na, wọ de mu. Wetin you want to ya? Wọ de mu, ekito bi dẹ. Wọ de mu, ekito bi dẹ. Uwu wa degbedegbe. Okay, mẹ, ọ wẹ mẹ ya gha ya. Wọ yan wẹ ni mẹ ya gha ya. Osanobua mwẹ. Iwu wọ yan wẹ ni mẹ ya gha ya. Moto na wa, moto na wa, moto na wa. Anita. Wọ mẹ ya mu. Jare mi ọkpa wẹ mu re. Jare mi ọkpa wẹ mu re ọmọ do. Egbe ni da jọgbọ na. Everything na emwi zẹ ne gogogo wa na. Owa na, vbe uwa rhie ni da gie nọ already? Vbe uwa rhie ni da gie already? Ugbe ne uwa mu mwẹ fua na. Ọ na kpa ọmọ na wẹ egbere, emwi ne a ya wa miẹn vbe owa na. Emwi ne a ya wa miẹn vbe owa na. A ya vbe sẹ owa nọ. A ya vbe viọ owa nọ. Uka vbe vbe. Uka vbe. Okay, ọni wa ghi gbata. Ọni wa ghi ta. Ọni wa ta ya. Wa mu miẹn mwẹ. Wa mu miẹn mwẹ. Wa mu miẹn mwẹ. Stop it. Wa mu miẹn mwẹ. Miẹn mwẹ. Wa ya mu miẹn mwẹ. Wa mu miẹn mwẹ, ọmọ jọ ẹgbẹ. Wa mu miẹn mwẹ. Wa mu miẹn mwẹ. Wa ke jọre. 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 Ọmọ jọ. Ọmọ jọ. Ọjọ nọ nihi. Ọjọ nọ nihi. Ọjọ bẹwẹ. Ọjọ bẹwẹ. Ọjọ bẹwẹ. Eri mẹ ye mẹ ne gbugbe. Eri mẹ ye gbugbe. Ọjọ wẹ. Ọjọ wẹ. No get anything. Iwẹ na wa ma mu mwẹ baby. Iwẹ na wa ma mu mwẹ. Iwẹ ka gualọ baby mwẹ nẹ. Iye mi ya wẹ. Ẹse, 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 ẹse ne uwẹ ru mẹ. Ọkpọlọ gbe o baba, I gha kan. Ẹdẹ agbọn mwẹ ya, ẹ i khian ya kpọnmwẹ o. I gha rre owẹ o baba, I gha kpọnmwẹ o. Ẹse, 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 ẹse ne uwẹ ru mẹ. Ọkpọlọ gbe o baba, te I gha rre owẹ. Ẹse, ẹse ne uwẹ ru mẹ. Ọkpọlọ gbe o baba, te I gha rre owẹ. Amada, vbọ sunu? I gha kpọnmwẹ o baba, te I gha rre owẹ o. Ziengbe. Ziengbe. Biẹ, wẹ ne ukpẹ wa mwẹ de la o. Ziengbe la o disturb mwẹ. Ziengbe o disturb mwẹ. Mu ẹkpo wẹ. Ziengbe mu ẹkpo. Amada, rhunmwuda Osanobua. Ẹgẹ eva. Amada, rhunmwuda Osanobua. Ẹgẹ eva họn. Iye mwẹ vbe ru mwẹ, etẹn mwẹ vbe ru mwẹ, wẹ vbe do wẹ mu ẹkpo. Ziengbe mu ẹkpo. Ne diguẹ, ẹguẹ diguẹ. Ya, Ziengbe mu ẹkpo. Na wẹ yẹn diguẹ mẹ. Na o. Kene a hin? Ye wu mẹ ni ana bia ghi rrie. Ziengbe o disturb mwẹ. Mother, ya ghi rrie. Ziengbe, e client ne ọ rre vbe ẹdẹrriọ. Egbe te wa vbe ọkọ mwẹ vbe owa na ke ẹdẹrriọ a dee. E client mwẹ, ọ wẹ irẹn wẹ egbe te. Okay, mẹ ya yin. Ọ wẹ irẹn wẹ egbe te. Wẹ sẹ ne ru kabashi, kabashi. Kene ọ i te kẹ ne ọ preach ma mwẹ vbe uwa. Mẹ ya yin. Ziengbe mu ẹkpo. Ya yin. Ziengbe mu ẹkpo. Oh, ime ke ni rrie na, mother. Ziengbe, ẹ wo na, ẹ wo to sa lo wa na, mother. Ziengbe, ya gu ẹ mu. Ziengbe, ẹ gu ẹ fi wẹ mi o. Ẹ gu ẹ fi wẹ mi o. Ẹ gu ẹ yọ gha sẹ ne ọ rrọọ yin. Ziengbe, kpaegbe. Na, uwẹ ni ghe ne goza lo bu. Ziengbe, kpaegbe, wẹ kpo. Kpaegbe, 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 kpaegbe. Kpaegbe, o. I like emu na o. Emu do aha no ho, ni ya do aha. Ziengbe, I like o. Ziengbe, ahian, ahian. Ahian, wẹ ka vbe ahian ni. Ka ahian ni Ziengbe. O. Ne ọ miẹn na guọ ma kan. Ziengbe. Mother, Lord, I have idea. Osanobua. Idea, oh, mother. Mother, kẹmẹ mi gbe ma. La ọgọ mi Osanobua ri gbe. Ikere wa na, ikere wa na, ehe ne. Mother, ini kere la o. Ibe do pa yo wa na re a. La o, la o, la o. La o, wa wo ni ga le ru ya vbe si ẹkọ tọ. Ya ga na kere kere. Ini kere ri la o ma. La o. La o, wo, wo, la o. La o. Ọmọ kpaegbe. Kpaegbe ihọn ni. Wa si ẹkọ tọ. Si ẹkọ tọ, la o. La o. Ya mu ẹkpo wẹ rre. Wẹse, mother, wẹse, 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 mother. Mother. Mother, ku mẹ yin bẹrẹ. Oh. Ọmọ tie na. Ọmọ tó bá mi gun mi mú mọ́. Ọmọ tó lọ bọ̀ mí ayé rí èké wọ́n pa mí àrẹ ayé rí ẹ. Ọmọ náà, ọmọ náà tó ń sá lọ́pọ̀ àlà ọ́. Ọmọ náà. Ọmọ náà wò wọ́. Ọmọ náà. Ọmọ ìkìlọ̀ mẹ́. Hello. That is your name. You will never share your glory with anyone. You will never share your glory with anybody. Almighty God, that is your name. Father, in the name of Jesus, Lord, I commit myself into your able hands. Sister Zingbe, kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe. Kpaegbe. Usẹ mu gbe o. Vbọ sunu? Usẹ mu gbe o, wa vbe khu mwẹ fua. I like ne ye rrie. Ọni sẹ, a miẹn emwi ne Osanobua sẹtin ru. Edanmwẹ ẹre uwẹ la gberra na. U gha la edanmwẹ na gberra nẹ, emwi hia gha ma. Wẹ wẹ church na khin, I khian wẹ ne u do gha rre church nian. Gu mwẹ na vbe rhie wẹ a rrie owa rhunmwuda family man khin. Sokpan ẹ worry, ẹre na service day, a wẹ evening service vbe ẹre na. Ya gu member ima kpa guan. I will talk to one of our sister ne u ya stay kẹ vbe owa. Họn, mu gie orhiọn ruẹ sotọ. Kọ. Ya tota. Ya tota, ọni sẹ, ọni sẹ. Ya tota. Kọ. Oh, thank you, Jesus. Ẹ i miẹn emwi ne Osa sẹtin.